Nyob rau hauv ib lub zos txawm muaj ib tug me nyuam tub uas yog hais tias nws niam thiab nws txiv tau tuag tag puag thaum nws tseem me me lawm. Nws thiaj li tsis muaj vaj muaj tsev nrog luag tej nyob, nws tsuas yog nyob luag tej tsev liaj tsev teb xwb. Uas yog hais tias ib tug kwv tij los yog ib tug neeg txheeb ze nyob rau qhov twg, nws yeej tsis nrog luag tej muaj li. Yog li ntawd tag nrho cov neeg nyob rau hauv lawv lub zos, sawv daws thiaj li muab nws hu hais tias Tub Ntsuag. Kuj yog hais tias tus me nyuam Tub Ntsuag no, nws yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li, yeej vim yog hais tias nws niam thiab nws txiv tau tuag puag thaum nws tseem yau yau. Yog li ntawd thiaj li tsis muaj tus qhuab qhia nws, nws thiaj li tsis txawj ua ib yam dab tsi li. Yam uas nws ua tau ces tsuas yog hais tias niaj hnub nqa lub tais tuaj mus thov mov noj ncig zej ncig zos, ib hnub dhau ib hnub, kom nws tsis txhob tuag tshaib xwb. Thaum no kuj yog hais tias tus me tub ntsuag no nws yeej ua li no tau los ntau xyoo kawg nkaus li lawm. Txog thaum tus me nyuam tub ntsuag no nws twb loj tiav txiv lawm los nws yeej tseem coj ib yam li qub, uas yog hais tias ib thaj teb los nws tsis nrog luag ua. Qhov uas tus me nyuam tub ntsuag no nws ua tau ces tsuas yog hais tias niaj hnub nqa lub tais thov mov noj ncig nruab zej nruab zog xwb. Thaum nws tseem me kuj yog hais tias tej neeg nruab zej nruab zog luag kuj pub rau noj, lawv kuj saib nws kuj ntxim hlub thiab. Tab sis hnub tsis ntev hmo tsis ntau, tus me nyuam tub ntsuag no nws kuj tau loj tuaj los nws yeej tseem coj li qub. Thaum no thiaj li ua rau cov neeg nruab zej nruab zog sawv daws tau ntxub tus me nyuam tub ntsuag no tshaj plaws li. Yog li lawv thiaj li hais rau txiv xeev laus hais tias kom txiv xeev laus yuav tsum nrhiav kom tau ib qho hauv kev coj los mus daws tej teeb meem no. Yog hais tias txiv xeev laus nrhiav tsis tau ib txoj hauv kev los daws tej teeb meem no, ces kom txiv xeev laus cia li coj tus tub ntsuag no mus tua pov tseg xwb, vim rau qhov hais tias lawv cov neeg nruab zej nruab zog no yeej tsis muaj leej twg yuav ua tau li lawm. Thaum zoo li no lawm, lawv tus txiv xeev laus thiaj li tau nrhiav lub tswv yim uas yog hais tias nyob rau hauv lawv lub zos no muaj ib lub hav zoov uas yog hais tias muaj ib tug niam tais poj dab uas yog hais tias phem thiab nyaum tshaj plaws li. Yog hais tias leej twg lam mus txog tim lub hav zoov tid, ces yeej yuav tsum raug tus niam tais poj dab no muab tom noj kom tau li xwb, los yog yuav tsum raug muab nyem caj pas kom tuag nyob rau tid. Yog li thaum zoo li no, txiv xeev laus thiaj li tau ua ib tug neeg siab zoo, nws thiaj li tau tuaj nrog tus ntsuag no tham hais tias txiv xeev laus tuaj yeem muab lub hav zoov tid rau tub ntsuag, kom tub ntsuag yeej meem mus luaj mus tu mus ua liaj ua teb, cog qoob cog loo rau tub ntsuag lub neej yav pem suab thiaj li yuav tsis txom nyem. Tom qab thaum uas tub ntsuag tau hnov txiv xeev laus hais li no tag, kuj yog hais tias ua rau tub ntsuag zoo siab tshaj plaws. Yog li ntawd nws thiaj li npaj nqa riam nqa taus uas yog tej neeg nruab zej nruab zog los yog txiv xeev laus lawm tau muab rau tub ntsuag. Tom qab thaum uas tub ntsuag mus txog rau tim lub hav zoov tid, nws thiaj li xub xub mus ua ib lub tsev. Thaum uas nws ua tau nws lub tsev lawm, nws thiaj li tau mus muab tej ntoo ntawd ntov vau tag. Thaum no tus niam tais poj dab nws thiaj li pom tau hais tias ua li cas tub ntsuag tuaj muab cov ntoo no ntov vau tag. Kuj yog hais tias ua rau nws chim tshaj plaws li, yog li nws thiaj li ya ncaj qha los tom tub ntsuag, uas yog hais tias yuav los hem tub ntsuag thiab yuav los muab tub ntsuag nyem caj pas. Tiam sis thaum tus niam tais poj dab no tab tom yuav los, ces txawm muaj ib tug tim tswv xeeb teb xeeb chaw tawm kiag los hais tias, koj yuav ua phem tsis tau rau tus me tub no. Tus me tub no yog ib tug me tub ntsuag, nws yog ib tug neeg zoo, kuv yuav tsis pub koj ua phem rau nws. Thaum no kuj yog hais tias ua rau tus niam tais poj dab no ntshai tshaj plaws. Yog li tus tim tswv no nws thiaj li tau hais ntxiv hais tias, koj yuav tsum mus hais tag nrho cov dab nyob ntawm lub hav zoov no, txwv tsis pub nej ua phem rau tus me tub ntsuag no. Thiab tsis tas li ntawd, yog hais tias tus me tub ntsuag no ua dab tsi los nej yuav tsum pab nws. Kuj yog hais tias ua rau tus niam tais poj dab no nws chim thiab npau taws tshaj plaws, los nws kuj ua tsis tau li cas rau tub ntsuag thiab. Yog li ntawd tus niam tais poj dab no thiaj li rov qab mus nyob deb deb ntsia tub ntsuag.